Selam YouTube, ben Tarık. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Eğer videoyu beğendiyseniz takipte kalın. Farklı konseptlerde içerikleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Hadi videoya geçelim. İsimleri ırkın atası olan serval kedisinin bulunduğu Afrika'nın savanlarından gelir. Savannalılar serval kedilerinin birçok özelliğini taşır. Fakat daha uysal bir karaktere sahiptirler. Genç bir ırk olan Savannalılar 1980'lerde yetiştiricilik yapan Judy Frank tarafından çiftleştirilen serval ve siyam kedilerinin melezidir. Eylül 2000'de yeni bir ırk kategorisine kabul edilmiştir. Simba, Savanna ırkına Mayıs 2000'de kedi şovlarında yarışma izni vermiştir. Halen gelişim aşamasında olan savanna kedilerinin ilk 4 kuşak erkekleri steril olduğundan çapraz yetiştirmeler sürmektedir. Oldukça nadir bulunan bir ırktır. Son derece zeki, hareketli ve sosyalliği seven kedilerdir. Sıcakkanlı ve nazik görünürler. İlgi gösterilmesini, öpülmeyi ve okşanmayı severler. Uyumlu olan bu kediler ev yaşamına ve evdeki diğer kedilere ve çocuklara ve sahipleriyle çok iyi anlaşırlar. Suyu sevmeleri de en büyük özellikleridir. İnce yapılı ve esnek olan savannaların uzun gövdeleri vardır. Kemik yapılar gelişmiştir. Göğüsleri geniş, boyunları uzundur. Kafa yapıları gövdelerine oranla daha küçüktür. Öne doğru uzun ve yuvarlak yapılı kafatasları önden bakıldığında üçgen şekillidir. Ağızları kavisli bir yapıya sahiptir, çeneleri gelişmiştir ve güçlüdür. Gözleri orta büyüklükte ve badem şekillidir. Gözlerinin içindeki gözyaşı biçiminde bir lekenin bulunması karakteristik özelliklerinden biridir. Kulakları kafalarına göre uzundur, kase şeklinde ve geniştir. Kulaklarının uç kısımları yuvarlaktır. Birbirine uzaktırlar ve simetrik olarak dururlar. Kulaklarındaki tüyler kısadır. Bacakları güçlü ve uzundur. Patileri küçük yapılıdır, tırnakları uzundur. Diğer kedilere oranla kısa bir kuyruğa sahiptirler. Fazla bakım gerektirmez, haftada birkaç kez taranmaları ve fırçalanmaları yeterlidir. Turuncu, sarı, gri, fil dişi, krem, ten rengi, açık kahverengi, kızıl, kahve, siyah ve kehribar renklerinde bulunabilirler. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da Savanna cinsi bir kedi sahiplenmek istemişti. Ancak 38 bin lira bedelini öğrendikten sonra almaktan vazgeçip bu fiyatı ödeyeceğime hayvanlarla ilgili bir kuruluşa bağışta bulunurum daha iyi diyerek tepki göstermiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin.